Sang maestro Will Jan Plim kembali menegaskan ia akan pensiun di PSM Makassar, namun bukan musim ini. Tak hanya itu, Will Jan Plim yang membawa PSM Makassar menjuarai Liga 1 2022-2023 juga mengungkapkan alasannya tak mengambil jalan naturalisasi. Will Jan Plim dipastikan masih menjadi bagian dari skuad PSM Makassar pada musim 2023-2024. Hal ini setelah PSM Makassar mengumumkan jika Will Jan Plim tak tertarik hijrah ke klub lain. Apalagi Will Jan Plim masih terikat kontrak di PSM Makassar hingga akhir tahun 2025. Sebagai pemain dengan misi bermain yang di atas rata-rata, Will Jan Plim kerap menjadi incaran klub lain. Hanya saja, kesetiaannya bersama PSM Makassar membuat Will Jan Plim ingin terus bertahan dan memastikan menjadikan skuad Cuku Eja sebagai klub terakhirnya. Melalui interview di channel YouTube Api TV pada Minggu 21 Mei 2023, Will Jan Plim mengungkapkan jika dirinya masih menyisakan kontrak 2 musim lagi bersama PSM Makassar. Will Jan Plim sejatinya sudah memenuhi persyaratan untuk mengambil langkah naturalisasi. Pasalnya, ia sudah bermain di Indonesia bersama PSM Makassar selama 7 tahun. Namun, Will Jan Plim memiliki alasan untuk tak memilih jalan naturalisasi seperti pemain asing lainnya.